Alors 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 Alors, qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit argent, qui dépense, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit